Wiecie, hopy jak to hopy. Blank inakszy to miarkują niźli baby, chociaż wszystkie do kupy tak by tak się trafiają na tych bomsach karnewalowych. I przyszedł ci kejsik na te idy, kiedy słuchał jednego naszego wicmana i kocyndra, szauszpilera Petra Bałtroczyka. Nie będzie to genau te same, co on rozprawiał, ale można też mi to wyjdzie szpasownie. Wiecie, ze takiego fashing balu trzeba nojnie skorzy wylazować kole pierwszy, bo za tym napoczynają się chopskie łosprawki. Golek ci już to, nie? To ktoś ci żykna. Dzisiaj ci żykna, ja. Nie godałek ci jest, ale ci żykna, ja. Nie wierzysz? Ja ci żykna. Dzisiaj ci to wszystko będę rządził. Żadnemu jeszcze tego nie powiedział, ale tobie powiem, ja tobie żykna. Słuchaj, bo ja jeszcze nigdy o tym nie godał. I tak poradzą na prane hopy bamuncić bez kielaności minut, bo każdemu z nich się zdo i że ino on mo coś do pedzynio, ino jemu się zdo i że ino jego wszystkie muszą słuchać. Ale przytrafiają się też insze cufale, każdy też chycony hop musi pokazać i że wiele poradzić działać, mocka siły w nim i nie ma takiej zachy, który by nie poradził wydolić. Docie to, prawda. Byłeś ci kejsik ze kamratami, ze którymi studierowaliśmy na Gliwickiej Politechnice, do kupy za naszymi babeczkami, na takim karnewalowym bomsie, no jakich to skorzy godą napoczło się te iptowate fanzolenie pogorzole. Wiesz, Jork, napoczynął najstarszy snoch Erich, kiedyś tak miał taką funzla, można ze 60 watów, to wrajdzisz ją do gęby? Ale hopie, wiesz, nie będziesz poradził i mógł nas odwyciągnąć. Tam, Erich, nie pleć. Ja by nie poradził tych fonsli wyjmnąć, kiedy się ją sam do gęby rań wrajdził. A czemu nie? Czemu? Odezwał się Tejdy, który zawsze musiał swoje 500 do każdej swadźby wciepnąć. No, wiesz, ta byrna ci się tam jakosik bez te symbole rań przelezie. Ale nie skorzy to, jeś miarkujesz, te symbole możdeczko do zadku krzywe i nazad nie idzie. Znaczy się wlezie ta funzla nazad nie? Pytam się ja opaternie. I ja, genau takich przecań powiedział, duplikuje dalszy Erich. Co? Ja tego nie zrobię, jo! Dej pokój, Jork, haltuje godeczko tego Jorga, kiedy tak godo to pewnikiem Erich mo prawie. Co? Ja tego nie poradza? A poradza. Uber, dejcie mi sam jedna taką funzla ze tego tam srogiego Chrisbaumu. No i zrobiło się koleno z dziecko w laufu, jedne chcieli to obejrzeć, insze tu plikowali, co to się nie werci się popsować taki gryfny fest, tako szykownictwo zabawa, ale Jork, najmłodszy z nas wszystkich i najbardziej uwzięty, nie dał już pokój i oprzył się, co łyknie ta byrna i nazad ją ze tej swojej napranej gęby wyjmie. Muzyka ustała pinkoli, ludzie tak stanęli naokoło, Jork wziął od naszego ubra ta byrna 60 i na oczach wszystkich wrajdził ci ją do gęby i drzwist. Ostała rań, targodosia, nic, oparła się o jego symbole, nic, nazad nie je. Kejby miał gibis, to by można wydoluł. Napoczną lachać się jedną oszkliwiec górą. A Jork nic, styrcy na poszczotku zolu, ze tą funzlą w ryjoku i cosik tam runcy próbuje godać, ale blanko nie jest pokopić. Jeden ze tulmy bezuchantów godo by mu jako ruka, bez jako ruka wloć gorzoły albo zetru, to można pójdzie mu. Inszy zaś próbował wrajzić mu do pychola widołka i tak jakosik od zadku sztuchnąć ta funzla też na psin, co się dodało. Inszy zaś jakiś Fritz powiedział, co by przykludzić sam jedne ramię ze Kronleuchtera, obkręci się i za tym deczko pociągnie, można ta funzla ze tego pychola wylezie.
Tościk jest se do wymiarkowania, co by bez jakichś szlauch napoić go gorzołą, a za tym prasknąć go w róz we łoba lica, funcla prasknie i można się chłopnie udowi. Jork się już szarżłatny na fresie robi, nie ma co ino, trzeba zawołać Waleska i zakludzić tego upokornego Jorga do lazaretu. Po jakichś poruch minutkach przyjechała taksa, no było trochę gańba ze tą Waleską, ze tym pogotowiem i rechtungiem. Wciepli my na Jorga ino tako jakla z kapudrokiem, joch w lośnym rajn i pojechali my do lazaretu, do nas na Strzelców Bytońskich. Drugą ino ten taksiarz, to jakosik podejrzliwie zazierał na nos we tym swoim żdżadełku. Kamrad ino mrącał, to się tam panoczku, a żyknął mi no po jakiemu też kamrad mowę pycholu funcla. Chciał na maskę balu odgrować nacht, lampecka? Spytał się mnie ten taksior. Nie, łodżykom taksiorowi. My no poszli łoweta, jeśli uda mu się łyknięto Berna 60 wyciągnąć nazad ze gęby, albo nie. No i co? Tak mu ta Berna w oku ostała, ja? Ja ostała, bo jest on mygli z kuli zębów tako funcla wymnąć nazad. Przykludzili mi się do tego lazaretu, zakwanskali się na izba przyjęć, Jorg ze kapucą na głowie, co by go żaden nie poznał, wylazuje doktor, kuko tak na Jorga, pokiwał deczkogową. Niejedne już przy koźli karnewalowej sobocie uwidział przecież ten doktor, kozą mu wleź rań, pooglądał, narychtował jakiś medykament, dał mu szrogo szprica, pokiery zwięgły mu wszystkie muskle, szuflotka też mu jakosik zaroski oklapła, Berna sru wylazła. Do kupy nie zetrwało ani 2 godziny, byliśmy nazad na balu. No, trzeba to było łobloć. Jorg łopsztalował laga, jo drugo, wtosik tela, wtosik trzecio, tela, co Jorg miał bieda ze słypaniem, dalszy ci miał te muskle zwięgnięte i furci mu ta dolna szuflotka ślatowała. Hopy, widzicie? I od durchmu muskle moi fresy zwięgnięte. Furt mi ta dolna szuflotka oblatuje. Pewnikiem teroski bych mógł ta funcla wrazić do gęby rań i nie skorzy bez utropy nazad ją wyjmę. Hopie, aboś ty ogłup, aboś ty jest jaki? Pytam się go, chcesz dalszy nam sam gupieć? Daj pokój, Eugen, ta szprica długotrzymie, mocka zetwo podwilłona ustanie fungować. I aniśmy się pozdali, Jork ta łoma mlano, łobrzygano funcla, juzaj łykno i sru, Berna juzaj ostała mu w oku i nie ma śmiłuj się, musimy juzaj wartko jechać do lazaretu, ludzie. Obsztalowaliśmy taksa, ale inkszo. Jademy do lazaretu, ale też do inkszego, co by gańby se nie robić we naszym. Taksiarz przywiózł nos do lazaretu na Karolka, wlazujemy rań, Jorg ze kapucą na głowie, ze funclą w oku, a sam kukum i oczom swoim nie wierza. Na stołku siedzi taksiarz ze tej pierwszej taksy z funclą w oku.